Nā, kua āhua roa te kōrero e rere ana i te takiwā e pā ana ki te nukuhanga atu o Whakaata Māori ki Rotorua. Engari he meka, he teka rānei tērā kōrero. Kei te whiriwhiri a Whakaata Māori mēnā ka neke rātou, ka noho tonu rānei rātou ki Tītūtahi, ana, hei tā rātou kāre a Rotorua e whakaarohia ake ana e rātou i tēnei wā. Engari hei tā te hunga o Rotorua, kei te hē tērā. Anei te pūrongo a Hinerangi Goodman. O te wawata nui, arā, kia tau mai te kāinga hou mō Whakaata Māori ki Rotorua nei. Kua takoto i a mātou he tono ki mua i te aroaro o Whakaata Māori, ā, ā, e toru e whā mātou kei te, kei te kōkiri i te kaupapa nei. Ā, kua takoto i a mātou, kua whakatinanahia e mātou ētahi kōrero i roto i te pukapuka, ā, hei whakaaroaro mā Whakaata Māori. Mai te tīmatanga, koinei te wāhi i tohua ai, arā, hai tūnga mō te whare paoho taonga, arā a Whakaata Māori. I a ia nei, kua tirotiro anō kia kitea he kāinga motuhake ake mōna. Kua 10 tau ināianei, ā, te noho a Whakaata Māori ki Tāmaki. I roto i tā mātou tono, e mea ana mātou kāre he wāhi tua atu o Rotorua te whakatū i tō rātou teihana nā mahi katoa a Whakaata Māori. Ko ērā atu anō kua hui tahi me ngā rangatira o Whakaata Māori, arā, ko te Poari Māori o te Kaunihera o Tāmaki Makaurau, te Kaunihera anō hoki o Kirikiriroa, me tēnei kai muri i ahau nei, o Rotorua. He hapori tēnei e tautoko nuitia ana i nā āhuatanga o te ao Māori. Ā, ka mutu ko te wāhi kei konei a Rotorua he tata ki ngā hapū, ki ngā iwi katoa. Te kī anō he iti noa ake ngā utu ki te hūnuku mai a Whakaata Māori ki Rotorua nei. He ngāwari noa ake te te hoko whare i Rotorua tēnā i te hoko whare i Tāmaki. Ērā, ērā kōrero katoa kua kohia e mātou, kua whakapukapukahia. Ā te wā ka kitea ai ko tēhea atu o ngā tono ka angitū. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.